And today, this is 3 days crash course. In the 7 days is good enough, but 3 days not enough anyway. We try the best we can. And today the topic is the password created by the Buddha to delete loba, to open the door of Nirodha Satya. យើងតាមធម្មតាការបង្កើតវគ្គបប្រតិបត្តិនេះត្រឹមតែ3ថ្ងៃគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ទេតែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងត្រូវទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងត្រូវតែធ្វើទោះបីពេលវេលានោះតិចក៏ដោយតែសំខាន់ថ្ងៃទី3នេះគឺជាថ្ងៃចុងក្រោយរបស់យើងហើយអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើនោះឯងថ្ងៃនេះអាត្មាភាពដាក់ topic មានន័យថាដាក់ចំណងជើងpassword លេខកូដនេះគេហៅលេខកូដ password ដែលត្រូវបង្កើតដោយព្រះពុទ្ធដើម្បីលុបនៅលោភៈហើយបើកនៅទ្វារនៃព្រះនិព្វាន Have you ever learned the password that the Buddha created? សូថាញាតិញោមធ្លាប់ស្គាល់ពី password ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនយើងទេ No. This is the reason why you are often pressing wrong number. This is the reason you cannot reach the goal, right? Because always press on the wrong number. ព្រោះញាតិញោមតែងតែចុចលេខវាខុសខូចចុចលេខវាខុសទៅធ្វើឲ្យយើងមិនអាចបើកទ្វារព្រះនិព្វានបានមិនអាចសម្រេចនូវគោលដៅជីវិតយើងបាន I'll give it to you the right password 1 2 3 4 5 6 7 8. Remember this password? Okay. ថ្ងៃនេះអាត្មាភាពនឹងឲ្យលេខកូដដ៏ត្រឹមត្រូវ8លេខកូដនឹងឲ្យញាតិញោមត្រឹមតែប្រចាំលេខកូដនឹងឲ្យច្បាស់ទើបអាចចុចលេខកូដនឹងទៅដល់ព្រះនិព្វានបាន This is not the computer outside, but the computer in your brain. You have to press 1 2 3 4 5 6 7 8. វាមិនមែនជាកុំព្យូទ័រដែលនៅខាងក្រៅទេវាជាកុំព្យូទ័រដែលនៅក្នុងចិត្តឬក៏ខួរក្បាលរបស់យើងនេះតែម្ដង That 8 is probably confusing. You know, Mahakusala Citta, there are 8 too. These Mahakusala Citta cannot bring you to Nibbana. If you have to follow the 8 Noble Path, the 8 factors of the 8 Noble Path. When you follow these 8, you will go to Nibbana. If you just press on the Mahakusala Citta, that will never bring you to Nibbana, but that will go round and round, but dying and being reborn and rich. You want to be rich, you want to be beautiful, it will go this way, right? Okay. អញ្ចឹងប្រហែលជាញោមអាចចុចលេខកូដខុសដោយសារញោមរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺគិតត្រឹមតែពាក្យថាកុសលមហាកុសលអញ្ចឹងនៅពេលដែលធ្វើមហាកុសលធម្មតាវានឹងឲ្យផលញាតិញោមបានកើតមកជាមនុស្សសុខសប្បាយសម្បូរសប្បាយមានទ្រព្យមានសម្បត្តិអីចឹងហូរហែមានរូបស្អាតចឹងមានសុខភាពល្អធម្មតាតែវានៅតែការចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតលេខកូដវា8ដូចគ្នាតែ8នេះគឺ8កូដសំខាន់ដែលមាននៅក្នុងកុសលចិត្តនឹង The Jnana Samyutta, Jnana Vipassanā accompanied by wisdom. And some people don't. The way that you practice now is accompanied by understanding or accompanied by lobha. These two things different. When your Kusala Citta is accompanied by lobha, then you will go around the samsara, like dying and being reborn and dying and being reborn. That will never bring to Nibbana. បាទញោមធ្វើបន់ដោយញាណវប្រយុទ្ធដែលជាតួកុសលដែរហើយញាណវប្រយុទ្ធនោះតែងតែឡោមព័ទ្ធពីក្រោយដោយសមុទយសច្ចៈគឺលោភៈអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យញាណញោមវិលក្នុងវត្តដាក់នឹងដដែល You understand? You have to see, yesterday I taught already that before the Buddha and after the Buddha. Before the Buddha, we are doing Kusala Citta, Kusala Kama anyway, but we don't know the password to go to Nibbana. Okay. ចឹងដូចតែអាត្មាបានបង្រៀនផ្សាយមិញហើយថាវិធីធ្វើបុណ្យមុនសម័យពុទ្ធកាលនិងវិធីធ្វើបុណ្យក្រោយសម័យពុទ្ធកាលចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើបុណ្យមុនពុទ្ធកាលហ្នឹងគឺធ្វើកុសលកម្មផ្សេងហ្នឹងយើងអត់ដឹងចុច password អត់បានចុច password 8ហ្នឹងចូលទៅធ្វើឲ្យញាតិញោមវិលការចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែល Before the Buddha or after the Buddha, if we have never understood this teaching of the Buddha correctly, we always press on the wrong password. That is Jnana Vipassanā. Even Jnana Samyutta is not strong enough, right?
Yeah. Not strong enough, too weak, even jnana samyutta. Some people know jnana samyutta, but they don't know how to do it. Okay. លោកប្រាប់ថាទោះបីជាមុនពុទ្ធកាលក៏ដោយក្រោយក្រោយសម័យពុទ្ធកាលនឹងក៏ដោយនៅពេលដែលបុគ្គលណាម្នាក់ធ្វើកុសលកម្មហ្នឹងប្រសិនបើកុសលកម្មនេះជាញាណវិបយុទ្ធឬក៏ជាញាណសម្បយុទ្ធដែលជាញាណសម្បយុទ្ធដែលមានកម្លាំងខ្សោយឧទាហរណ៍ថាបុគ្គលនឹងបានរៀនសូត្រអីខ្លះដឹងថានឹងញាណសម្បយុទ្ធប៉ុន្តែមិនបានចុះទៅធ្វើចុចលេខកូដនឹងឲ្យច្បាស់ឲ្យខ្លាំងក៏មិនអាចបើកទ្វារព្រះនិព្វាននឹងបានដែរ Even walking, we walk every day. Yesterday, the scientific research said we walk, even a child, 1-year-old child, walk every day, but they have no attention, right? អញ្ចឹងសូម្បីតែពាក់ព័ន្ធនឹងការដើរចង្ក្រមនឹងក៏ដោយមិនមែនតែយើងដើរចង្ក្រមទេសូម្បីតែក្មេងអាយុ1ឆ្នាំក៏ដើរចង្ក្រមហើយមនុស្សចាស់ក៏ដើរចង្ក្រមប៉ុន្តែពួកគាត់អត់មានសតិនៅក្នុងការដើរនោះទេ When you just pay attention to the touching point, this morning I teach you the touching point. When you pay attention to the touching point, exactly, do you find there is lobha? នៅពេលដែលយើងយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះដែលអាត្មាพูดថាពេលយើងកំពុងដើរយើងប៉ះនឹងដីហ្នឹងនៅពេលដែលសតិយើងកើតត្រង់កន្លែងហ្នឹងញាតិញោមរកឃើញថាមានលោភៈចូលមកទេនៅពេលដែលមានសតិ No. This is the way how to delete the lobha, right? Every moment, every minute, every second, every hour, if you can pay attention to your lobha is deleted. That when lobha is deleted, you will see everything happy. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថានេះគឺដោយសារលោភៈបើសិនតែយើងមានលោភៈនោះត្រូវបានកម្ចាត់បងហើយអ្វីៗក្នុងលោកនេះអ្វីៗទាំងអស់គឺសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នា Now we are going out, for example, we want to do walking meditation, we make our effort, right? This is called right effort. នៅពេលដែលយើងឧទាហរណ៍ថាយើងចេញទៅក្រៅយើងមានសេចក្តីព្យាយាមដើម្បីដើរចេញទៅដើម្បីនឹងទៅដើរចង្ក្រមហ្នឹងខណៈដែលយើងកំពុងចង់ដើរចង្ក្រមដែលប្រកបដោយសតិការរួមជាមួយអីទាំងអស់ហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅ right effort មានន័យថាសមាវិយាមៈ Right effort, then you have to realize, you have to be aware of the touching point. This is right mindfulness, mindful of the touching point. This is right mindfulness. អញ្ចឹងពេលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងអាពេលចំណុចដែលប៉ះហ្នឹងគឺគេហៅថា right mindfulness ហ្នឹងគឺសមាសតិ Look, mindfulness is right effort is number 6. So don't be wrong that you have to press on right number 6. And when you have a right effort to pay attention to the touching point, you have to realize, you have to be aware of, mindful of the touching point. This is called right mindfulness. អញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវតែដឹងសតិត្រូវតែកំណត់ឲ្យទាន់នៅការដែលញាតិញោមប៉ះនឹងដីហ្នឹងអញ្ចឹងម៉ោងហ្នឹងឯងគេហៅថាម៉ោង right mindfulness មានន័យថាសមាសតិកើតឡើង You understand? Is it very technical? Please, I will explain you very slowly now. 2. Is it possible to be mindful of your touching point if the mind is restless? តើអាចទៅរួចទេប្រសិនបើចិត្តញាតិញោមអាចផ្ដោតនៅកន្លែងត្រង់ជើងដែលប៉ះនឹងបានដែរទេនៅពេលដែលចិត្តយើងរវើរវាយ No. Not possible, right? Yeah. This is the reason at the moment to be mindful of touching point, you need concentration on that point, touching point. You need a concentration on that touching point. This is right concentration. ចឹងហើយបានប្រសិនបើញាតិញោមចិត្តអត់មូលក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងទេអត់មានសមាធិទេញាតិញោមមិនអាចតាមរលឹកទាន់នៅកន្លែងប៉ះហ្នឹងទេអញ្ចឹងវាត្រូវតែមានសមាធិមួយទៀតដែលគេហៅថា right concentration ដែលប្រែថាសមាធិនឹងឯង You understand? See, I try to explain password clearly, but I explain in a point after point, but when you pay attention to these 1, 2, 3, 5, 5, 6, 7, 8 directly there at the same time, this is the reason you get this 8, number 8 will remove, will delete the lobha. Okay. អញ្ចឹងហើយគឺអ្វីដែលអាត្មាភាពបញ្យល់នេះគឺបញ្យល់មួយពីទី6ទី7ទី8តែដល់ពេលវាកើតមកវាកើតដំណើរគ្នាទាំងអស់យល់នៅពេលដែលវាកើតគ្នាដំណើរគ្នាម៉ោងណាម៉ោងហ្នឹងលោភៈអត់អាចចូលបានទេ You understand? So we are trying to press on 5, 6, 7.
when you are here in the retreat, you don't speak anything wrong. This is called right speech. And you don't do anything wrong. This is all right. This is called right action. And you don't do any business here in the retreat. This is called right livelihood. Okay. Chẳng lệ 1 lệ 2 lệ 3 នោះមានន័យថានៅពេលដែលញោមសំទោសលេខ3លេខ3លេខ4លេខ5ដែលញោមមិននិយាយកុហកគេនៅពេលដែលយើងមក retreat មកđâyបប្រតិបត្តិហ្នឹងយើងអត់និយាយកុហកទេអត់ធ្វើទង្វើអាក្រក់ដោយកាយវិការទេដោយកាយទេអត់រកស៊ី business ទេអញ្ចឹងឱកាសដែលយើងត្រូវកើតផល3ហ្នឹងមាននៅពេលដែលយើងមកវគ្គបប្រតិបត្តិហ្នឹង Your right speech, right action, and right livelihood. 3, 4, 5, right? So you have to, you press on 3, 4, 5, 6, 7, 8 already. You need only 1 and 2, right? Yeah. 1 and 2. អញ្ចឹងមានន័យថាញញោមចុចលេខ3លេខ4លេខ5រួចសាច់ទៅហើយមុនអា5 9 7 8ទៀតអញ្ចឹងនៅសល់តែលេខដែលញញោមត្រូវចុចគឺលេខ1និងលេខ2 And this, when you see this is touching is material, rupa, and the realizing the touching point is attention, this is nama. And when you see the nama rupa, this is the function of right understanding and right thought, 1 and 2 together, they work together. Okay. ចឹងនៅពេលដែលញញោមប៉ះចិត្តដែលទៅដឹងការប៉ះហ្នឹងចិត្តដែលទៅដឹងដីដែលប៉ះហ្នឹងអញ្ចឹងដីគឺជារូបធម៌ហើយចិត្តដែលដឹងដីហ្នឹងគឺជានាមធម៌អញ្ចឹងពេលដែលញោមស្គាល់អាហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាស្គាល់ថារូបធម៌នាមធម៌រូបធម៌នាមធម៌ការដែលស្គាល់អញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថា right understanding សមាទិដ្ឋិនិង right thought គឺជាសមាសង្កបៈកើតឡើងដំណើរគ្នា So see how the passwords are there. Have you ever pressed on these passwords before you met me? ញញោមធ្លាប់ចុច password ទាំង8នឹងមុនជួបលោកម្ចាស់គ្រូអត់ទេអូខេតើតងឡាវិញនៃភូដេលេ You know the number you can press on, but it doesn't work. You need a technical help, right? Okay. អញ្ចឹងបើសិនតែយើងដឹងទៅតួលេខយើងអត់ចេះចុចហើយយើងអត់យកដៃទៅចុចក៏អត់កើតជាការអីដែរ This is the reason. I am feeling so much. I feel glad to teach you when you're walking. This is very practical. Now, sitting is not really practical, right? This is the reason when we're walking outside this morning, I teach you. Whenever you teach, you touch. This is touching. Touching is matter. It is not mind. This is matter, and this matter, the mind that realizes, the mind that observes. Touching point is nama. These two things. When you distinguish between these nama and rupa, it is called the understanding, distinguishing between the mind and the matter, nama rupa. In Pali language, nama rupa paticcheda jnana. Okay. អញ្ចឹងហើយបានអាត្មាតែងតែបញ្យល់និយមពេលដែលពេលអង្គុយរៀនប្រវាយបញ្យល់បន្តិចដល់ពេលទៅដើរផ្ទាល់មកអាត្មាងាយនឹងបញ្យល់ដោយសារអីគេនៅពេលដែលនិយមប៉ះអាកន្លែងរបស់ដែលយើងត្រូវប៉ះហ្នឹងវាជារូបធម៌ហើយចិត្តដែលដឹងការប៉ះនោះជានាមធម៌នៅពេលដែលយើងកំណត់បានយើងញែកចេញបានថានេះជារូបធម៌និងនេះជានាមធម៌នឹងឯងគឺមានន័យថាញញោមដឹងថានេះជារូបធម៌អានេះជានាមធម៌ញញោមដឹងអញ្ចឹងហើយគឺមានន័យថាញញោមនឹងកើតនាមរូបប្រច្ឆេតញាណនឹងកើតឡើងញាណដែលដឹងថានេះជានាមធម៌នេះជារូបធម៌ You understand? So this is the password that delete your loba and that brings you to nibbana. នេះហើយគឺជា password ដើម្បីចុចចូលទៅដើម្បីកម្ចាត់លោភៈហើយនាំញាតិញោមទៅកាន់ព្រះនិព្វាន This is the reason I said very often behind this walking meditation. Behind that walking meditation, there's so many things, applications to explain you. បាទអញ្ចឹងបានអាត្មាតែងតែនិយាយប្រាប់ញោមថានៅក្រោយឆាកក្រោយ application ដែលញោមចុចហ្នឹងមានរឿងដែលត្រូវបញ្យល់ច្រើនទៀតបើមិនអញ្ចឹងយើងអត់ចេះប្រើ application ហ្នឹងទេ app ហ្នឹងអត់ចេះប្រើទេយល់ទេ
You know that your phone alone doesn't work, but it needs so many applications to keep it work, right? លោកថាបើត្រឹមតែទូរស័ព្ទមួយគ្រឿងវាអត់ប្រើការអីបានទេតើមាន application មួយនៅក្នុងហ្នឹងហើយយើងដឹងវាបានយើងប្រើ application ហ្នឹងវាត្រូវ So similarly, when you walk this walking meditation, when you do walking meditation, there's so many applications I have to add in. Then your way of meditation will work properly. អញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលគណៈដែលមានញោមកំពុងតដើរចង្ក្រមហ្នឹងអាត្មាភាពត្រូវតែបង្កើត application មួយហ្នឹងឲ្យញាតិញោមអាចយល់បានទើបវិបស្សនារបស់ញាតិញោមហ្នឹងបានផល This is the reason you need a technician to add applications what you need, right? If there's no technician, you can do nothing. បើអត់មានអ្នកបច្ចេកទេសមកជួយញាតិញោមបង្កើត application ហ្នឹងទេញាតិញោមមិនអាចចេះប្រើ application នឹងបានទេយក application មកប្រើក្នុងទូរស័ព្ទហ្នឹងអត់កើតទេអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាបើអត់មានរូបយល់ទេគឺមិនអាចទៅទេ If you are someone who is watching from outside, they are just walking, just simply. It is simple. I can do it, but they don't know the goal, where it goes, right? Yeah. អញ្ចឹងអ្នកដែលមើលឃើញយើងដើរកំពុងដើរពីខាងក្រៅហ្នឹងគេគិតថាអូកំពុងដើរធម្មតាតែដើរបានតែគេអត់ដឹងថាយើងកំពុងតែចុចអីទេ So when you pay attention to the touching point, actually, now you will realize when you do walking meditation, oh, this touching point is matter. The mind that observes is rup nama, chitta, nama, mind. These two things are mind and matter. When you understand distinguishing between the mind and the matter, it is called the nama rupa paticcheda jnana, the foundation of vipassana jnana to open the door of nibbana. អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលញោមចម្រើនអញ្ចឹងហើយញោមអាចញែកបានថារបស់ដែលយើងប៉ះនោះគឺជារូបធម៌ចិត្តដែលដឹងការប៉ះនោះឯងគឺជានាមធម៌ហើយបញ្ញាដែលចូលទៅចែកដាច់អញ្ចឹងវាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃវិបស្សនាញាណដើម្បីជាកលឹះដំបូងដើម្បីចាក់សោដើម្បីកាត់នៅលោភៈនឹងហើយចូលទៅកាន់ព្រះនិព្វានហើយបញ្ញាប្រភេទហ្នឹងភាសាបាលីគេហៅថានាមរូបបរិច្ឆេទញាណនាមរូបបរិច្ឆេទញាណបញ្ញាចែកឲ្យដាច់ថានេះជានាមធម៌នេះជារូបធម៌ So whenever you pay attention to the touching point, how many numbers you press on? អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលញោមយកសតិទៅកំណត់ដឹងអាកន្លែងប៉ះហ្នឹងសួរថាញោមប្រើលេខអីគេលេខ7 Right mindfulness. How many numbers you press on? Right mindfulness. Right effort already there. Right mindfulness already there. Right, because when you see this is nama, rupa, all 8s are there already. Right? Yeah. This is the reason when you observe a touching point, one observing mind is there. 8 factors already. You press, all 8s are there already. Okay. You don't need to press 1, 2, 3, 4, but only one, because this is the mind, very subtle. One time, only one mind can happen. Okay. You just press on one time and all the process of 8 numbers already. Because like a train, when the head of the train is moving, the later part of the train is following, right? Like this. អូខេមានន័យថានៅពេលដែលញោមចុចតែណាមួយក្នុងចំណោមហ្នឹងមិនមែនមានថាចុចម្ដងចុចតែមួយទេគឺអូតូម៉ាទិកវា8ហ្នឹងវាធ្វើការជាមួយគ្នាតែម្ដងអញ្ចឹងនៅពេលដែលសារចិត្តហ្នឹងជាសភាវៈល្អិតសុខុមជាសភាវៈការរលត់លឿនដែលធ្វើឲ្យយើងមិនដឹងយើងស្មានថាយើងចុចម្ដងមួយព្រោះវាលើប្រើពាក្យម៉ាញ only one time កើតឡើងហ្នឹងមានន័យថាកើតតែម្ដងដូចខ្ញុំនិយាយគណៈចិត្តកើតបានតែមួយគណៈប៉ុណ្ណោះហើយវាលុតទៅវិញលោកឧបមាដូចជា train ដូចជាអាទិភ្លើងហ្នឹងមានន័យថាក្បាលវាទៅអាកតុយវានឹងរត់ទៅតាមយល់ទេ Do you understand? Yeah. So whenever you pay a touching point, how many numbers you have already pressed on? 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. The first number is right understanding. Second is right thought. Can you repeat it? Okay. 1 right understanding, 2 right thought, 3 right speech, 4 right action, 5 right livelihood, 6 right effort, 7 right mindfulness, 8 right concentration.
Is it possible to press on these 8 numbers when you go to the pagoda temple offering flowers and candlelight? No Not possible. ចឹងសួរថាវាអាចធ្វើទៅរួចទេនៅពេលដែលញាតិញោមទៅវត្តអីហ្នឹងញាតិញោមទៅបូជាផ្កាបូជាអុជទៀនអុជធូបអីតើអា8ហ្នឹងកើតឡើងអត់ដែរឬទេក្នុងគណៈដែលធ្វើអានោះណា You understand that you become smarter than before, right? ចឹងញាតិញោម Because you are practicing smart dharma. That smart dharma makes you smarter than before. Do you agree? Yeah ចឹងមានន័យថាញាតិញោមញាតិញោមឆ្លាតវៃជាងមុនឆ្លាតជាងមុនអញ្ចឹងហេតុអីបានញាតិញោមឆ្លាតជាងមុនដោយសារញាតិញោមរៀនធម៌ដល់វៃឆ្លាតណាកាលណារៀនធម៌ដល់វៃឆ្លាតធ្វើឲ្យយើងឆ្លាតជាងមុន Do you see that the Buddha's smart dharma can harmonize with the smart technology? ញាតិញោមឃើញថាតើធម៌ប្រពុតដែលជា smart ធម៌នោះជាធម៌ឆ្លាតវៃរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងត្រូវគ្នានឹងជាមួយសម័យ smart technology នេះអត់ទេ You're right, because look back 30 years ago, there's no internet. How can you understand the password if I explain, right? Yeah. Nowadays, there's internet and you can understand when I explain this password already existed in the world as soon as the Buddha get enlightened. Okay. Our internet is too late. Okay និយាយថាបើសិនជាមិនមានអ៊ីនធឺណិតចូលមកទេហើយអាត្មាបញ្យល់បែបអញ្ចឹងញាតិញោមមិនអាចយល់បានទេពីមុនមែនទេព្រោះកាលមុនវាអត់ទាន់មានអា smart technology ហ្នឹងឥឡូវវាមាន smart technology អាត្មាបញ្យល់អញ្ចឹងញាតិញោមងាយនឹងយល់ហើយតាមពិតទៅsmart password របស់ព្រះអង្គនេះ smart អីធម៌របស់ព្រះអង្គនេះមានតាំងពីយូរហើយយល់ព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងធម៌នឹងយូរហើយអង្គទុកលេខកូដនឹងតាំងពីយូរហើយសម្រាប់ពួកយើង When someone comes to ask you, what are you doing by paying attention to the touching point? How do you say, I am practicing smart dharma, pressing on the password to go to Nibbana. Okay, អញ្ចឹងបើសិនបើមានអ្នកណាមួយមកសួរញាតិញោមថាតើញាតិញោមអ្នកឯងកំពុងធ្វើអីហ្នឹងញាតិញោមត្រូវឆ្លើយថាខ្ញុំកំពុងតែបដិបត្តិនៅធម្មៈដ៏ឆ្លាតវៃដើម្បីបានទៅកាន់ព្រះនិព្វាន At the same time, this password can delete lobha. ក្នុងពេលដំណើរគ្នានេះដែរមានន័យថា smart ធម្មៈរបស់ព្រះអង្គនឹងធម៌ព្រះអង្គនឹងអាចកម្ចាត់នៅលោភៈ And that one will say, oh, something wonderful. Can you give me this password? Can I do it? អញ្ចឹងអ្នកខ្លះក៏ចាត់ពីអីឆ្ងល់ឡើងថាអីចង់បាន password នឹងដែរចឹងប្រាប់គ្នាចុចផងវៃ Okay. Oh, that's not easy, but you have to come to take retreat. Okay ប្រាប់ថាចុចនឹងមិនស្រួលទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែមករៀនវគ្គបដិបត្តិទៅអាចចុចបាន This is the way, modern way or mission of the Buddha. Otherwise, this mission will be collapsed. Okay នេះហើយគឺជាបេសកកម្មរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើសិនបើមិនធ្វើអញ្ចឹងទេពេលបេសកកម្មរបស់ព្រះអង្គនឹងដួលរលំ You understand? Yeah. So many, we have to hand over this message of the Buddha to the younger generation. These are your relatives. These are our bloods that follow the Buddha. If they miss this message, how can they go on practicing Buddha's Dharma? Okay អញ្ចឹងហើយជាអ្វីដែលយើងដាច់ខាតយើងត្រូវតែផ្ដល់មេរៀនឬ message ហ្នឹងគឺសារនេះទៅដល់young generation ហ្នឹងគឺពួកយុវជនទាំងឡាយណាបើមិនចឹងទេពួកយុវជនដែលជាញាតិរបស់យើងនឹងជាឈាមជ័ររបស់ពួកយើងនឹងបាត់បង់នៅ message ហ្នឹងអញ្ចឹងសួរថាតើអាចបដិបត្តិនៅ smart ធម្មៈនេះឬធម៌ដ៏ឆ្លាតវៃនេះបានដែរឬទេ You understand? Yeah. So every one of you here today and the retreat, even 3 days crash course, you are all responsible to hand over this message to even your son, your daughter, your niece, your nephews, your relatives. You need to just share and hand over this message to them, right? អញ្ចឹងអ្វីដែលញាតិញោមបានមក3ថ្ងៃនេះមានន័យថាញាតិញោមបានមកទទួលសារនេះអញ្ចឹងសារនេះឯងញាតិញោមអាចប្រគល់ទៅឲ្យកូនឲ្យចៅទៅឲ្យញាតិរបស់យើងផ្សេងដែលមិនទាន់បានទទួលដឹងនៅសារនេះអាចទទួលបាននៅសារនេះផង This right understanding, right thought, right speech, right action, right livelihood, right mind effort, right mindfulness, and right concentration. These number 8 password can delete the lobha and can open the door of Nibbana. អញ្ចឹង password ទាំង8 password នេះអាចចុចទៅហើយគឺកម្ចាត់លោភៈ
ចឹងពេលដែលកម្ចាត់លោភៈហើយគឺមានន័យថាបើកទ្វារនៅព្រះនិព្វាន If do you want to delete loba, then if someone want to delete loba, please come to take retreat. អញ្ចឹងបើសិនណាចង់កម្ចាត់លោភៈឬ delete លោភៈនឹងចោលទេចូលនាំគ្នាមកកាន់វគ្គបដិបត្តិដែលហៅថា retreat នេះឯង Such profound and deep application. How can you buy in one day, right? អូខេលោកសួរថាបើ application ដែលវាមានលក្ខណៈជ្រាលជ្រៅឬ profound មានន័យថាស៊ីជម្រៅម្លឹងសួរថាទិញមួយថ្ងៃបានដែរឬទេ So I have spent this to get this password in the forest for 20 years. Says, see if one day, 2 days is possible to get this password, because now I try to explain you the way that I discover, right? You get it easily, but you have to put into practice, then you can open the door and you can delete loba. Okay. ចឹងយើងមើលច្បាស់ទៅបើសិនជាស្រួលបើ password នឹងវាស្រួលមែនអាត្មាមិនមែនខំប្រឹងទៅបដិបត្តិក្នុងព្រៃនឹងដល់ទៅ20ឆ្នាំរៀនបូកទាំងការរៀនសូត្រ30ឆ្នាំទេហើយដើម្បីយក password នឹងមកឲ្យញាតិញោមឲ្យបានស្រួលងាយធ្វើជាងអាត្មាមានន័យថាអាត្មាខំទៅអង្គុយស្រាវជ្រាវដើម្បីផលិតដើម្បីយល់ពី password នឹងច្បាស់ដើម្បីបង្ហាញញាតិញោមឲ្យមើលបានដល់ងាយធុ At the same time, it brings health benefits scientifically, right? At the same time, it brings health benefits to you scientifically. It makes you fit, it makes you physically beautiful. ទន្ទឹមនឹងគ្នានឹងដែរគឺមានន័យថាវានាំមកនៅសេចក្តីសុខភាពល្អដល់យើងក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នតាមរយៈអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏គេបង្ហាញពីអានិសង្សនៃការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋាននេះដែរ Is it possible to understand this smart dharma without any education? ញាតិញោមសួរមើលថាតើងាយនឹងយល់ទេបើសិនបើអត់មានការសិក្សាបានជ្រាលជ្រៅពីផ្នែកផ្លូវលោកអីផងហ្នឹងព្រោះថាញាតិញោមអាចមកយល់ធម៌នឹងបានងាយទេបើអត់បានរៀនសូត្រច្រើន Yeah, this is not possible. So these days, to learn the smart dharma, you need to learn the science. You should have a science background. Otherwise, it's not possible. Even if it is possible, you can learn, but you will not be clear, right? Yeah. លោកថាមិនមែនថាវារៀនបានទេរៀនបានប៉ុន្តែវាអត់ច្បាស់ដូចដែលមាន background ចំណេះដឹងខាងវិទ្យាសាស្ត្រមកខ្លះផ្លូវលោកមកខ្លះ These days we are not lucky to meet Buddha, that we don't meet Buddha. This is the reason we have to try our own effort to understand the smart dharma. Okay. ដោយសារយើងអត់បានជួបនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគង់ធរមាននៅផ្ទាល់អញ្ចឹងហើយយើងព្យាយាមប្រឹងប្រែងដោយវិរិយៈរបស់យើងផ្ទាល់ដើម្បីយល់ពីធម៌ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គទ្រង់បន្សល់ទុកដែលជាស្មាតធម្មៈនេះ Otherwise people think, oh, my son is so lazy, he doesn't work anything, you should go to the monastery to become a monk. Okay. បើមិនដូច្នោះទេគេនឹងនិយាយថាកូនរបស់ខ្ញុំនឹងខ្ជិលណាស់អញ្ចឹងបើខ្ជិលនាំគ្នាទៅបួសនៅវត្តឲ្យអស់ទៅ You understand? Yeah. The monastic life is not such easy, right? It's really hard for me. In 20 years, I eat 1 meal a day, no money handling, and no. Even then, people respect, and they bring me everywhere. I can share with these dhamma with everyone who are very well educated, right? Yeah. If someone is so dull and lazy, enjoy the monastic life, how can he spread this dhamma? Okay. អញ្ចឹងយើងគិតថាអ្នកដែលមកបួសនឹងសុទ្ធតែអ្នកខ្ជិលបើសិនបើគិតថាអ្នកបួសនឹងខ្ជិលមែនអាត្មាមិនអាចនឹងរៀនសិក្សាធម្មៈនេះចេះបានទេហើយចេះហើយទោះបីញាតិញោមមើលទៅជីវិតក្នុងជីវិតអ្នកបួសញ៉ាំបាយក្នុងបាតញ៉ាំតែមួយពេលហើយអត់មានលុយកាក់កាន់ផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីប្រើប្រាស់អីផ្សេងទេតែអាត្មាអាចមានសមត្ថភាពដើរបង្ហាញធម៌នេះដល់ញាតិញោមទូទាំងពិភពលោកអញ្ចឹងសួរថាតើទៅបួសនឹងជារឿងត្រូវខ្ជិលឬក៏ជារឿងអាសា Okay. You understand? Yeah. So look, when you are walking and paying attention to this touching point, that way of meditation makes how many tasks that way of meditation make? លោកសួរថាមានន័យថាការដែលយើងកំណត់សតិទៅលើត្រង់កន្លែងដែលប៉ះហ្នឹងសួរថាតួនាទីរបស់ meditation ការចម្រើនវិបស្សនាស្តវដ្ឋានហ្នឹងមាន2គឺសមថៈនិងវិបស្សនាហ្នឹងសួរថាតិចនិចនឹងប្រមាណចូលនៅក្នុងហ្នឹង
How many tasks? Two tasks. When you practice this walking meditation, right? Yeah. One task is to delete loba. Another task is to open the door of nibbana. Okay. ទី1ការងារទី1គឺកំចាត់លោភៈការងារទី2គឺបើកទ្វារព្រះនិព្វាន So you should be clear if you really want to go achieve nibbana, what way you have to follow, which pathway you have to press on. 8 password សួរថាលោកថាបើសិនចង់ទៅនិព្វានមែនតើតើសួរតើចុច password ប្រមាណគឺ8 So you have to just press on the 8. If you go to the temple, pagoda, everywhere by prayer, asking from the Buddha or from some powerful Buddhist monk, is it possible to achieve nibbana? No. អញ្ចឹងបើសិនញាតិញោមគាត់ទៅវត្តគាត់ទៅថ្វាយផ្កាញាតិញោមគាត់ទៅសុំពរជ័យពីព្រះសង្ឃដែលលោកបួសយូរអីចឹងសួរថាញាតិញោមបានអាចបើកផ្លូវព្រះនិព្វានឬកាត់កិលេសនឹងបានទេ So how many people are there in the world doing this kind of thing, going to the temple, going to the pagoda and giving offering flowers and candlelights? How many of them in the world do you see? ញាតិញោមឃើញថាញាតិញោមមនុស្សប្រមាណអ្នកដែលទៅវត្តទៅpagoda ហ្នឹងគឺទៅចែកដីដើម្បីថ្វាយផ្កាដល់ព្រះពុទ្ធដើម្បីបូជាអីផ្សេងៗច្រើនឬតិច How many? Many. A lot. So it's because they get a wrong password, right? One of you probably get wrong password before. Now you get right password. Just you need to press on. Then you can open the door of nibbana and you can delete loba. Okay. ចឹងលោកថាមិនមែនជារឿងនេះទេគឺដោយសារពួកគាត់បានទទួល password ខុសអញ្ចឹងដល់ពេលបានទទួល password មិនត្រឹមត្រូវគ្រប់គ្រាន់នឹងហើយបាននាំគ្នាធ្វើតែកិច្ចការងារប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងប្រហែលជាញាតិញោមពីមុនមកក៏ទទួល password ហ្នឹងមិនត្រឹមត្រូវដែរអញ្ចឹងបើញាតិញោមបានទទួល password ដល់ត្រឹមត្រូវហើយញាតិញោមមានទួនាទីតែម្យ៉ាងគឺចុចអា password ហ្នឹងរាល់ថ្ងៃតលវាលបើក Okay. You understand? If you see things in your phone, if you have a lock and a password, can you need to press on that password often? You want to see the phone? ណាអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរក្នុងទូរស័ព្ទរបស់យើងកាលណាយើងជាប់ password យើងត្រូវព្យាយាមស្វែងរក password ណាឬក៏យើងតាំងអា password ដល់ត្រឹមត្រូវទៅយើងចុចទៅបើកបាន You understand? So I lock my iPad with the numbers. If I want to see my iPad inside what happens, I have to press on, right? Yeah. Every moment I want to see, I have to press on again. Every moment I want to see, I have to press again. Like this. Every moment you want to delete that loba, you have to press on that A. Every moment, very often. Okay. ចឹងក៏ដូចគ្នាដែរដូច password ក្នុង iPad លោកជាប់ចឹងបើលោកចង់មើល data នៅខាងក្នុងតើលោកទៅចុច password ដូចគ្នាដែរបើយើងចង់កម្ចាត់លោភៈតើចុចអាហ្នឹងត្រាចង់ចុចគ្រប់ពេលវេលាដែលយើងចង់ថាខ្លួនចង់កម្ចាត់លោភៈហ្នឹងគឺត្រូវចុច password ហ្នឹងយល់ទេអញ្ចឹងបើសួរថាអីណាវាធ្វើមកអញ្ចឹងដល់សិនចង់តើចុច password ហ្នឹងហើយយល់ People want to get nibbana and want to delete that loba. They're learning also. They get a wrong password, right? If you have a wrong password, how can you open the door? How can you go inside, right? Yeah. អញ្ចឹងបើញាតិញោមបានទទួល password ខុសសួរថាញាតិញោមអាចចូលទៅខាងក្នុងបន្ទប់បានដែរឬទេវាអត់បានទេ Understand? Yeah. So this you have now right password and you have to press on very often and again whenever you walk, whenever you sit, whenever you lie down, whenever you stand up, whenever. If you remember that password, just press on. Okay. ចឹងលោកថាគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់អេរិយាបថដែលយើងសូម្បីតែដេកដើរឈរអង្គុយទាំងអស់នោះយើងត្រូវការចុច password នឹងឲ្យបានរឿយទៅយើងអាចបើកទ្វារនៅពៀននឹងបានបើកកម្ចាត់នៅលោភៈនឹងបាន When you are even in the toilet, the Buddha said, even in the toilet, can you press on this password? Can. លោកសួរថាសូម្បីតែយើងពេលដែលយើងចូលបន្ទប់ទឹកតើយើងអាចចុច password នឹងបានដែរឬទេ This time is the best time. You can go to the toilet with 2 person. You go to the toilet alone, right? Yeah. This is a good enough time to press on the password and you can stay there in the toilet for half an hour meditation. Yeah. លោកថាពេលដែលយើងចូលបន្ទប់ទឹកហ្នឹងវារឿងល្អណាស់ពេលហ្នឹងវាទៅម្នាក់ឯង
ចឹងយើងបិទទ្វារហ្នឹងអាចនៅកន្លះម៉ោងចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននៅក្នុងបន្ទប់ទឹកហ្នឹងក៏បានដែរ Antamaso Ochara Pasavakam me Sampajana Kari Huti, the Buddha's words. This is the Buddha's philosophy, not my philosophy. Even in the toilet, you can press on this password and observe. យ៉ាងហើយទៅក្នុងគណៈពេលដែលធ្វើឧច្ចារៈនិងបាសាវៈក៏អាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននៅក្នុងពេលនោះបានដែរនេះគឺជាពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលពោលពាក្យថាអន្តមសោមិនជាដើមណាដែលហើយទៅសូម្បីតែក្នុងបន្ទុកពេលដែលធ្វើឧច្ចារៈនិងបាសាវៈឧច្ចារៈហ្នឹងគឺជានោមបន្ទោបងហើយបាសាវៈហ្នឹងគឺបត់ជើងទូច Well, Ochara is actually like a toilet. Pasawa is you can take a bath or wash your hand. This is Pasawa. Okay. ចឹងគឺលោកបញ្យល់ពាក្យឧច្ចារៈហ្នឹងមានន័យថាលោកជើប្រែពាក្យចំណាប្រែពាក្យផ្សេងតែឧច្ចារៈហ្នឹងគឺបន្ទោបងនឹងឯងហើយបាសាវៈហ្នឹងគឺបត់ជើងទូច Okay. Because also these toilet, bathroom, washroom, and the restroom, so many numbers. This is actually toilet. Okay. យល់ថានៅក្នុង toilet មួយហ្នឹងវាអាចមានកន្លែងងូតទឹកវាមានអីក្នុងហ្នឹងទៀតទៅអញ្ចឹងយើងប្រើអិរិយាបថបានទាំងអស់ When you travel to Canada, you have to say restroom. If you ask them a toilet, they understand nothing. And when you go to the United States, also they have another vocabulary for the toilet. And when you come to Cambodia, I heard the WTC, WTC, something like WC. WC, Okay. like this. Right? This is all the name of a toilet. This, according to the Buddha's teaching, Ochara Pasava. These two words are toilet. Okay. អញ្ចឹងលោកចង់ប្រើពាក្យថាអាពាក្យហ្នឹងណាគេប្រើពាក្យផ្សេងៗគ្នាបើញញោមទៅកាណាដាទៅប្រើពាក្យ toilet គេស្ដាប់អត់បានទេគាត់ប្រើពាក្យ restroom កន្លែងបន្ទប់សម្រាក Toilet including bathroom, of course. You can take a shower there inside the toilet these days. This is the reason it's called bathroom or restroom or WC WC and so on. It's called the toilet and bathroom. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាពាក្យទាំងហ្នឹងជាពាក្យប្រពុតដែលលោកសម្ដែងដោយពាក្យថាឧច្ចារៈនិងបាសាវៈហ្នឹងវារួមមកកន្លែងទៅនឹងចូលទាំងអស់ក្នុងទីនឹងឯងគឺទីអាសម្បត្តិសម្អាងរាងកាយទាំងអបចេញទាំងអាស្អីទាំងអស់នេះទឹកសម្អាតក្អែលអីទាំងអស់វានៅក្នុងនឹងតែមួយ This eight number of password you don't need to write down in the book. As soon as you switch on attention, pay attention to your breath or your feeling or your thought, it's already there. 8 numbers already that you press on, right? Okay. អញ្ចឹងទាំង8ចំណុចហ្នឹងមិនចាំបាច់តែសេទុកក្នុងសៀវភៅទេគឺមានន័យថាឲ្យតែលោកប្រើពាក្យថាឲ្យតែផ្ដោតសតិណាចុចអា swift ហ្នឹងឲ្យចុចអាកុងតាក់ហ្នឹងឲ្យសតិហ្នឹងវាកើតឡើងមកអូតូម៉ាទិកអាហ្នឹង8ហ្នឹងនៅនឹងជំតែម្ដង You understand? When you're in the toilet, sit down on the seat, just switch on attention and pay attention to your own breath in and out, in and out. If you don't find any breath, if you find maybe some smell from the toilet, plus pay attention to stress a smell in the toilet. As soon as you pay attention to the smell, the right understanding, oh, it is smell as it is. Right thought, it is smell as it is. Then you make effort again and again. This is right effort. You try to be aware of mindful of that smell. It is right mindfulness. You try to concentrate on this. This is right concentration. These 8 numbers are already there when you just switch on attention and pay attention to the everything. ពេលដែលយើងចូលក្នុងបន្ទប់ទឹកឧទាហរណ៍ថាយើងអង្គុយនៅលើបង្គន់ហើយនៅពេលដែលអង្គុយលើបន្ទន់មានន័យថាចិត្តយើងហ្នឹងគឺយើងយកសតិមកកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថាប្រសិនបើយកមកកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលត្រាប់តែវាធំក្លិនចូលមកស្អុយឬអីចឹងទៅមានន័យថាយើងយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងក្លិនស្អុយហ្នឹងព្រោះក្លិនហ្នឹងអាចិត្តដែលដឹងក្លិនហ្នឹងគឺជារបស់កើតរលត់វាជាចិត្តខេនវិញ្ញាណចិត្តដែលដឹងតែក្លិនហ្នឹងហើយវាក៏រលត់ទៅវិញចឹងកាលណាញោមមើលឃើញអាការរលត់ហ្នឹងមានន័យថាញោមកំពុងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហើយអាហ្នឹងដើម្បីមើលឃើញអាហ្នឹងបានគឺដោយសារមានទូបញ្ញហ្នឹងឯងគេហៅថា right understanding ហើយ right thought វានៅជុំគ្នាហើយពេលញោមប្រឹងគាត់ញោមប្រឹងថាតាំងចិត្តថាធ្វើឬក៏ប្រឹងធ្វើនោះគឺ right effort នៅក្នុងទាំងអស់ You understand? So as now you observe it, there are 8 factors. The smell rises and passes away. Rises and passes away. When you see the smells rises and passes away, this is called Vipassanā Jnana. And all 8 numbers are there already. Okay. ចឹងកាលណាញោមពេលដែលញោមកំណត់ដឹងចឹងញោមនឹងឃើញសភាវៈការរលត់របស់ក្លិនហ្នឹងណា
ขณะได้เหมือนแต่อาจจัดดังคลันในการลดเลือนเชียงแต่นิยมหนึ่งดังหนึ่งเคยคณะนิยมมือเคยทำการลดจังเมานั่งก็ให้ทำวิปัสสนาเย็นเวียขาด You understand? Yeah. If you don't have this password, attention, if you don't understand how to do it, when you go to the toilet, if you get a smell, you may probably shout, "Who made this smell bad? I don't like this," and you will feel angry immediately, right? ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលញញោមចូលទៅបន្ទប់ទឹកបើសិនញោមអត់ប្រកបដោយសតិទេញញោមតែងតែស្រែកមកថាអាណាមកធ្វើកន្លែងនឹងឲ្យវាស្អុយវិញអញ្ចឹងញញោមខឹងភ្លាមថាមិនយ៉ាងធ្វើកន្លែងនឹងឲ្យវាស្អុយអូខេ And your son, your daughter, or your staff at home, they will probably say quietly, "How stupid she is! Why are you saying like this?" ចឹងហើយបាទអាចជាកូនអាចជាអ្នកនៅផ្ទះជាមួយនឹងអាចជាមានអារម្មណ៍ថាមេអញឈួតទេចូលបន្ទប់ទឹកមិនអត់ស្អុយត្រូវស្អុយចឹងហើយអូខេ So that anger makes us disgrace. That anger makes us disgrace lack of dignity, right? Disgrace. Just the machine downloaded. Go don't come. Go do. You so G downloaded. Disgrace. Okay. មានន័យថាតាមពិតទៅខ្លួនឯងទេតែធ្វើឲ្យខ្លួនឯងលំបាកមិនមែនអ្នកណាមួយមកធ្វើឲ្យខ្លួនឯងលំបាកទេអូខេ That anger, whenever it rises in you, it makes you beautiful or ugly. Ugly. So this makes us ugly. Should we handle this one that makes us ugly or let it go? Let it go. Oh, so sweet to listen. Okay. សាធុអញ្ចឹងមានន័យថាតា anger គឺទោសៈហ្នឹងវាជារបស់គួរខ្ពើមវារបស់គួរក្រៀតគួរខ្ពើមឬរបស់គួរស្រឡាញ់យើងខ្លាចថារបស់គួរខ្ពើម ugly ណាអញ្ចឹងប្រសិនបើវាជារបស់គួរខ្ពើមយើងត្រូវគួរទៅទុកវានៅឬក៏ត្រូវកម្ចាត់វាចោលត្រូវកម្ចាត់ចោល Now you know this technique, that technique, the password makes you peaceful and you pay attention to the smell. My God, smell, this is bad. And you will probably call someone, one of your staff at home, please, come on, please, help me this smell, can you clean it? Then she cleans. Otherwise, why do you do this? This is bad smell, I don't like it. And she will blame you quietly. What are you doing? That's so stupid, I can clean it. Okay. ចឹងហើយបើសិនតែពេលយើងកំណត់ដឹងចឹងទៅថ្ងៃក្រោយយើងអាចពេលក្រោយមកទៀតយើងអាចហៅបុគ្គលិកយើងឬនរណាម្នាក់មកសម្អាតឬក៏យើងសម្អាតខ្លួនឯងទៅអញ្ចឹងបើសិនបើមានតែយើងធំក្លិនហើយយើងស្រែកលោអាឡាដោយទោសៈហ្នឹងអាកូនចៅយើងលួចគិតថាមេអញឈួតហើយអាណាចូលបន្ទប់ទឹកអត់ស្អុយក្លិនមិនបើបន្ទប់ទឹកវាត្រូវតែស្អុយកន្លែងស្អុយអូខេ So you understand? Yeah. How this meditation technique is working even in our everyday life. It works, but we don't know how make it work, right? Okay. អញ្ចឹងញញោមមើលតើស្រួលថាបច្ចេកទេសការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះវាងាយមែនតើក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នតែយើងអត់ដែលដឹងរឿងនឹងថាវាជារឿងងាយព្រោះដោយសារយើងអត់ដែលចាប់អារម្មណ៍ទៅលើរឿងនឹងទេ So you understand now when you are not only sitting and walking, even when you are sitting here, also there are so many things you need to add application. Here, for example, when you are paying attention to your own breath and in and out, for example, here, itchy on your shoulder. You feel itchy feeling that you have to just observe by paying attention. You have to shift your attention to the feeling of itchy on the body, right? Yeah. Just observe. Where as soon as you observe it, itchy feelings on the shoulder, it is called rupa because it is rupa on the shoulder, and when you observe it, it is nama. Then you find the nama rupa only there, itchy feeling. Okay. ចឹងឧទាហរណ៍ដូចយើងកំពុងអង្គុយខ្ញុំបាននិយាយរឿងអង្គុយម្ដងចឹងអង្គុយហ្នឹងពេលដែលយើងកំពុងតែយកសតិមកផ្ដោតទៅលើដង្ហើមចេញចូលក៏ពិតមែនតែយើងមានអារម្មណ៍ថាលមាស់ស្មាអញ្ចឹងពេលដែលយើងបដូរពីអារម្មណ៍ដែលយើងកំពុងតែនៅក្នុងដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងគឺមកកំណត់ដឹងកន្លែងដែលវាកំពុងរមាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលខណៈដែលយើងកំណត់ដឹងកន្លែងកំពុងរមាស់ហ្នឹងរមាស់គឺជារូបការប្រែប្រួលរបស់រូបធម៌ហើយអីគេចិត្តដែលដឹងរមាស់នោះគឺជានាមធម៌មកហ្នឹងគឺរូបធម៌និងនាមធម៌កំពុงតែធ្វើការ Sometimes your hand is moving a little bit moving and shaking. It's a vibration. And you observe on the vibration. Vibrations is rupa, and observing mind is nama. These nama rupa is working there. It is nama rupa. ជាការដៃរបស់យើងនោះវាញាក់ទ្រីចឹងអ
ចឹងអាញាក់ហ្នឹងយើងយកសតិយើងមកកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងញាក់ហ្នឹងគឺមានន័យថាញាក់គឺជាតួអូខេគឺតួរូបធម៌ចិត្តដែលកំពុងដឹងថាដៃនឹងញាក់ហ្នឹងគឺជានាមធម៌ Sometimes you feel heat on the body or on the nail. You feel hot on the nail. This is also rupa. When you observe it, it is nama. That you see only nama and rupa. There too. This is you when you press on the 8 numbers. These two are clearly there. The nama rupa clear. អូខេចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងឧទាហរណ៍ថាចំកន្លែងកផ្លូវយើងឬក៏ជង្គង់យើងនោះវាកំពុងតែក្តៅយើងយកចិត្តយើងមកមើលអាកន្លែងក្តៅហ្នឹងទៅឬហៅកំណត់ដឹងអាកន្លែងក្តៅហ្នឹងទៅគឺអាក្តៅហ្នឹងជាការបំរែបំរួលរបស់រូបធម៌យើងហើយចិត្តដែលមើលនោះគឺជានាមធម៌អញ្ចឹងពេលមកនឹងកាលណាចិត្តយើងយល់បានអញ្ចឹងគឺមានន័យថា password ទាំង8យើងកំពុងតែចុចហើយ So is here itchy is itchy it comes and goes. Is it permanent or comes and goes? អូខេលោកសួរថាអាការៈរបស់រាងកាយរបស់យើងហ្នឹងវាជារបស់ទៀងឬក៏ជារបស់មិនទៀងគាត់មកហើយវាទៅវិញ Come and go. When you see that comes and that goes, it is anicca. It is vipassana jnana. This is another application. អូខេអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលញាតិញោមមើលឃើញថារបស់នឹងគាត់ទៅមកហើយទៅវិញឬក៏ការរលត់ហ្នឹងគឺជាអនិច្ចាហើយអាការដែលឃើញសភាវៈហ្នឹងថាជាអនិច្ចាធម៌គឺជាវិបស្សនាញាណអាហ្នឹងហើយលោកថាប្រើពាក្យថាជា application មួយទៀត Is it only true to you or to everyone? Everyone. So this is the reason Muslim, Christian, Hindu, Jewish, this is just the name. Everybody come and practice, right? Yeah. នឹងហើយបានជាអាត្មានិយាយថាទោះបី Buddhist ទោះបី Muslim ទោះបីអាចមកបប្រតិបត្តិបានព្រះសួរថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដែលមានឈ្មោះមិញហ្នឹងគឺសិតតែការរមាស់នឹងដូចគ្នាដូច So this is the reason that one of the quality of the Buddha Dharma is ahipasiko, come and see. អូខេនេះហើយគឺជាគុណរបស់ព្រះធម៌មួយដែលមានគុណថាអេហិបាសិកោអ្នកទាំងឡាយចូលមកមើលមកពិសោធន៍ដោយផ្ទាល់ដោយខ្លួនឯងមិនមែនមកឲ្យជឿទេមិនមែនមកឲ្យ believe with come and see ណាមកមើលអេហិបាសិកោសូមយេអូខេអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងពុទ្ធធម្មគុណមានគុណមួយឈ្មោះថាអេហិបាសិកោនោះមានន័យថាចូលមកមើលមិនមែនចូលមកឲ្យជឿទេចូលមកមើលអូខេលោកមានដីកាដដែលទេគឺមានន័យថាជា application មួយទៀតដែលនៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងអាត្រង់កន្លែងលំមាស់ហ្នឹងមានន័យថាមើលសភាវៈលំមាស់ហ្នឹងឃើញថាវាការអលត់យ៉ាងហើយគឺមានន័យថាវាជាអនិច្ចាធម៌កាលណាជាអនិច្ចាធម៌មានន័យថាញាតិញោមកើតវិបស្សនាញាណឃើញច្បាស់ You see now your technique is extended. ញាតិញោមហៅថាបច្ចេកទេសនឹងស្តង់ដារទេញាតិញោម standard sadhu. Not just paying attention to your own breath, but when you feel something on the body, you have to shift that attention on that to observe. អូខេអញ្ចឹងមានន័យថាយើងឲ្យដាក់តម្កល់សតិត្រង់ដង្ហើមចេញចូលក៏ពិតមែនប៉ុន្តែបើសិនមានអាការៈអីលំមាស់កើតឡើងអីណាចុកខ្នងអីកើតឡើងយើង shift មានន័យថាយកសតិនឹងទៅតាមមើលអាការៈនោះទៅវានឹងរលត់ទៅវិញកាលណារលត់ទៅវិញយើងមករកកលិតឡៃធាតុដើមយើង Sometimes you feel pain on your thigh. That you feel pain. If you feel pain, then you have to shift the attention to that pain to observe. ពេលខ្លះជើងខាងកផ្លូវខាងស្ដាំអាចមានអារម្មណ៍ថាឈឺអញ្ចឹងយើងគាត់នៅយកសតិយើងកំណត់កន្លែងគឺនោះទៅ You see that your technique is extending. ខ្ញុំឃើញបច្ចេកទេសប្រទេសហ្នឹងគឺស្តង់ដារណាស់ Every 7 days retreat, after every 3 days retreat, I often extend the technique. This is the time to extend the technique, and you can carry on. And also, when you feel sleeping leg, sometimes you feel your leg is sleepy, that you can't touch, you can't feel anything. That you have to pay attention to the sleeping leg too.
So whenever you pay attention to ichi, how many numbers you have already pressed on? 8 numbers. That 8 numbers, right understanding. As soon as you see that ichi, it is right understanding. And repeatedly observing, that is right thought. As soon as you see it, it is right understanding. Repeatedly observing, it is right thought, right? And right effort, right concentration, right mindful already there. Because if you don't make any effort, how can you observe, right? Yeah. So as soon as you see that itchy feeling, the rest of the factors 2, 3, 4, 5, 6, 7 directly follow the first two factors. Okay. ចឹងកណាញញោមបានកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងដែលលំអស់នឹងហើយអញ្ចឹងមានន័យថាគណៈឃើញសភាពអនិច្ចារបស់របស់ដោយតួ right understanding គឺតួបញ្ញាម្ដងហើយនៅពេលដែលលើកទី2ញញោមគិតរឿងកន្លែងចំណុចនឹងដដែលទៀតមានន័យថា right thought right thought នឹងសមាសង្កបៈណាសមាសង្កបៈកើតឡើងចុងបាក់2នឹងកើតឡើងហើយណាចំណុច2នឹងកើតឡើងអង្គធម៌2នឹងកើតឡើងហើយសួរថាញាតិញោមអត់ប្រឹងបានទេអត់ព្យាយាមធ្វើវាបានទេមានន័យថាញាតិញោមព្យាយាមរួចស្រេចទៅហើយដើម្បីយកសតិមកកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះចឹងមានន័យថាចំណុចទាំងទី3ទី4ទី5ហ្នឹងទី6រហូតដល់ទី8ហ្នឹងនៅក្នុងនឹងតែម្ដង You understand? Yeah. Does it happen when you are in a retreat, meditation retreat, in monastery, pagoda, or does it happen everywhere you are? សួរថារឿងលំអស់ហ្នឹងរឿងការដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងសួរថាវាមានគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់ខណៈពេលឬគ្រប់ទីតាំងដែលយើងមានខ្លួនប្រាណរបស់យើងនឹងឬក៏វាត្រូវតល់តែទៅកន្លែងបដិបត្តិធម៌ឬក៏វាតល់តែទៅវត្ត Everywhere, right? Everywhere. So wherever you are, there is 8 factors of password number 8. Then you can press on. Then you can open the door of nibbana, and you can delete lobha. Okay. ចឹងឲ្យតែញាតិញោមធ្វើអញ្ចឹងញាតិញោមអាចបើកទ្វារនៅព្រះនិព្វានបានហើយញាតិញោមអាច delete លុបនៅលោភៈបាន You see? Yeah. Wherever you are, how have you do? We have to, How do you do? លោកសួរថាតើញាតិញោមត្រូវធ្វើម៉េចបើសិនបើនៅពេលដែលញាតិញោមទៅទីណាក៏ដោយត្រូវធ្វើម៉េចត្រូវចុច password ទាំង8 have to So press whenever you feel something that you have to switch on attention and press on the password, right? Yeah. That password will open the door of nibbana and delete lobha. Yeah. ចឹងមានន័យថានៅទីណាក៏ដោយក៏ញាតិញោមអាចចុច password ទាំង8នឹងបានដែរហើយពេលដែលចុច password នឹងទៅហើយគឺបើកជាព្រះនិព្វាននៅលុបលោភៈ So today's I'm just teaching only a positive password number 8. And tomorrow, so this afternoon, I will teach you the negative part of the 8 number password. That negative part of 8 number can open the door of a kingdom of hungry ghosts. Okay. អញ្ចឹងថ្ងៃនេះអាត្មាបង្រៀន password ដល់ត្រឹមត្រូវដើម្បីបើកផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានឬបើកទ្វារព្រះនិព្វានតែពេលថ្ងៃអាត្មានឹងបង្រៀនអំពី password 8 ទៀតដែលចុចទៅហើយធ្វើឲ្យយើងខ្លាចជាប្រែត This afternoon. Okay, this afternoon I will teach now, as we extended on technique, we have to go on with this breathing anapanasati breathing meditation, and we have to shift our attention whatever you feel, whatever rises and passes away on the body, right? That we will do 10 minutes together. Okay, អញ្ចឹងញាតិញោមយើងចាប់ផ្ដើមចុច password ហ្នឹង10មីនិតទាំងអស់គ្នាមកសង្ឃឹមថាញាតិញោមមិនចុច password ខុសទេ
up and then we will go out for walking. Today the weather quite nice. This is called good morning. លោកថាចឹងយើងចេញទៅក្រៅដើម្បីដើរចង្ក្រមព្រោះថ្ងៃនេះអាកាសធាតុល្អចឹង good morning. Okay. ចឹងខ្ញុំយល់ពាក្យ good morning ដែលគេប្រើជាភាសាអង់គ្លេសអត់ទេភាសានៅក្នុងបច្ចុប្បន្នលោកហ្នឹងវា snow ច្រើនដល់ពេលអត់ឃើញ snow គេប្រើពាក្យ good morning ទៅថ្ងៃនេះគឺ good morning មែនតើ